Ua ntej nej yuav mus saib, thov pab kuv like, kuv share, kuv subscribe, txhawm kom peb muaj lub dag zog ua mus ntxiv. Zoo hnub zoo hmo kuv yeej tseem nco txog koj. Wb nim sib tso los tag ntuj no los kuv tseem nco txog koj. Zoo hnub zoo hmo kuv nrog luag nyob tseem npau suav pom koj. Nuj Txeeg, koj mus nyob rau qhov twg lawm os? Koj puas paub hais tias kuv nco txog koj heev li? Kuv suav hnub suav hmo tos ntsoov seb hnub twg wb mam li rov qab tau sib ntsib sib cuag xwb. Ua li cas koj yuav ploj mus ntev tag npaum li no? Koj puas paub hais tias wb tej qub chaw, me nroj me tsuag twb hlav tuaj npog tag, nyuag xyoob nyuag ntoo twb loj hlob, wb lub vaj lub tsev los twb puas tag tsis muaj nyob zoo li yav tag dhau los lawm, los kuv yeej tseem nyob tos koj zoo li qub. Es yuav yog thaum twg wb mam li rov qab tau sib ntsib sib cuag os Nuj Txeeg? Yog hais tias zoo li no xwb, es kuv yuav mus nrhiav koj rau qhov twg thiaj li yuav nrhiav tau koj os? Os, niam laus Dej Ntshiab, yog koj los sav, kuv xav tsis txog hais tias yuav rov qab tau ntsib koj rau ntawm thaj chaw no dua. Koj tuaj ua dab tsi rau saum yaj ceeb no? Nkauj Nab Sim Ceeb, twb yog hais tias tau ntau lub xyoo no lawm los kuv yeej nrhiav tsis tau Nuj Txeeg kiag li. Kuv yeej tsis pom qab yuav mus nrhiav Nuj Txeeg rau qhov twg li lawm. Lub sij hawm twg yog hais tias kuv nco txog Nuj Txeeg ces kuv yeej tuaj nyob rau ntawm thaj chaw no seb ho puas yuav muaj hnub uas Nuj Txeeg yuav rov qab los rau ntawm thaj chaw no, es kuv yuav rov tau ntsib Nuj Txeeg lawm xwb os. Ua li ntawd koj ne, koj ho tuaj mus dab tsi? Ua li cas koj ho los rau ntawm no thiab? Niam laus Dej Ntshiab, kuv xav hais tias twb tau ntau lub xyoo tag npaum li no lawm, twb nrhiav tsis tau Nuj Txeeg kiag li, xyov Nuj Txeeg puas tseem muaj txoj sia nyob lawm. Kuv xav hais tias koj ua ib siab hnov qab nws mus es mus pib koj lub neej tshiab os. Txawm hais tias koj yuav tos Nuj Txeeg ntev npaum li cas los leej tib neeg luag tsuas muaj txoj sia nyob 120 xyoo xwb. Txawm hais tias tam sim no koj yuav nrhiav tau Nuj Txeeg los xyov neb puas yuav nyob tau ua ke lawm os niam laus. Yog li ntawd koj ua ib siab tsis txhob tos Nuj Txeeg ntxiv lawm os. Cov tub nom tub tswv tub txawj tub ntse nyob rau sab nruab tiv txwv twb muaj coob leej ntau tus lawv nyiam raug koj, tsim nyog koj yuav tsum tau mus npaj koj lub neej os. Nkauj Nab Sim Ceeb, nyob rau hauv kuv lub neej kuv tsuas hlub Nuj Txeeg ib leeg xwb, yog li ntawd kuv yeej yuav tsis mus ua kuv lub neej tom ntej. Txawm hais tias yuav muaj coob leej ntau tus lawv nyiam raug kuv los kuv twb tsis nyiam lawv, yog li ntawd kuv yeej tsis kam mus yuav leej twg li los. Dua li ntawm Nuj Txeeg, txawm hais tias kuv yuav nrhiav tau Nuj Txeeg es nws cev nqaij daim tawv yuav tsis zoo li qub lawm los kuv mam li coj nws mus nrog kuv nyob rau nruab tiv txwv, mam li muab nws hloov ua peb cov neeg ces nws yeej yuav tsum muaj txoj sia nrog kuv nyob mus kom tag ib txhis xwb. Li cas los kuv yeej yuav ua tiag nrhiav kom tau Nuj Txeeg, txawm yuav yog pes tsawg lub xyoo los kuv yeej yuav tos kom tau Nuj Txeeg xwb os. Ua li ntawd koj twb mus ncig thoob ntiaj teb, koj ho puas nrhiav pom Nuj Txeeg li thiab? Niam laus Dej Ntshiab, ntiaj teb kuv yeej ncig thoob, nruab tiv txwv kuv yeej ncig txhua, tab sis yeej tsis pom Nuj Txeeg nyob rau qhov twg kiag li. Tej zaum kuv tej txuj tej ci yuav tsis txog qhov uas yuav mus nrhiav tau Nuj Txeeg. Kuv vam thiab cia siab hais tias lub ntuj yuav xav pom txog Nuj Txeeg neb txoj kev sib hlub, es yuav cia neb rov qab los mus sib ntsib sib cuag dua. Ua li los mas Nkauj Nab Sim Ceeb, kuv los yeej xav li koj thiab. Tam sim no yog hais tias tsis pom Nuj Txeeg nyob rau ntawm no ces ntshe kuv yuav tau rov qab mus rau nruab tiv txwv. Kuv los twb tuaj ntev lawm thiab, tsam ces kuv tus me tub nws ho yuav txhawj xeeb thiab nws ho yuav nrhiav kuv lawm os. Ua li ntawd los mas niam laus Dej Ntshiab, yog li ntawd ces koj mam li mus nawb, mam li sib ntsib dua lwm zaus os. Txiv ntxawm, koj puas ua li cas? Tij laug, kuv tsis ua li cas. Koj tej txuj ci tshaj li kawg nkaus li lawm os. Kuv yeej tsis muaj peev xwm yuav tawm tsam tau koj li lawm. Yeej yog li koj hais los mas txiv ntxawm, tiam sis mas txawm wb yuav tshaj li npaum li cas los wb yeej tsis tshaj li cuag li Koob Tsheej li. Tsis paub hais tias xyov ua cas nws tej txuj ci yuav siab tas npaum li. Txawm hais tias wb yuav kawm mus pes tsawg xyoo los kuv xav hais tias ntshe yeej tsis muaj hnub uas wb yuav kawm txog qib ib yam li nws li os. Ua li cas peb twb yog ib co zaj uas muaj tsim thiab, tiam sis mas txhua tsav txhua yam peb yuav swb nws tas li. Nws tsis yog txuj ci siab xwb, nws tseem yog txiv huab tais ib tug xeeb ntxwv thiab. Lub neej tiam no ntshe yus yeej yuav tsis muaj qhov uas yuav mus piv tau nws li os. Tij laug, koj tsis txhob khib nws kiag. Txawm tias nws yuav zoo txhua yam, muaj meej mom thiab muaj txuj ci siab npaum li cas los koj nco ntsoov mas, nws tsuas muaj niam xwb, nws twb tsis muaj txiv. No hais tias nws txiv tsuas yog ib tug neeg yaj ceeb dog dig xwb. Yog li ntawd, txawm nws yuav muaj tsim thiab muaj txuj ci siab npaum li cas los nws yeej tsis muaj txiaj ntsig dab tsi li. Nws twb tsis yog zaj zoo li peb no. Yog li ntawd, nws yeej tsis muaj peev xwm kav tswj nyob rau hauv nruab tiv txwv no li os. Txog thaum kawg lub meej mom huab tais txhua tsav txhua yam yeej kawg rov qab poob rau peb cov neeg nruab tiv txwv xwb. Kwv ntxawm, koj yeej hais yog lawm. Txawm hais tias nws yuav zoo txhua yam los nws yeej tseem muaj ib qho uas swb wb thiab. Kav liam los mas, li cas los wb tej txuj zoo li no, nws yeej muaj peev xwm tiv thaiv tau wb lawm os. Ua li cas yus tsis muaj txiv es luag yuav hais lus saib tsis taus yus kiag li? Kuv txiv, koj nyob rau qhov twg? Ua li cas kuv niam ho ib txwm tsis tau qhia rau kuv hais tias kuv txiv nyob rau saum yaj ceeb? Hnub no ua li cas ob tug no ho hais li no ne? Yog li cas tiag? Tsis tau, ntshe kuv yuav tau mus nug qhov tseeb ntawm kuv niam seb kuv txiv yog li cas tiag tiag. Tom ntej no yog hais tias kuv kawm kuv tej txuj ci tiav, kuv thiaj li yuav paub mus nrhiav kuv txiv. Ua li cas txhua tsav txhua yam yuav hloov tas li lawm? Kuv lub vaj lub tsev los twb tsis pom nyob rau ntawm no li lawm thiab. Tsam no twb tsis muaj vaj muaj tsev li lawm thiab, es kuv yuav mus nyob rau qhov twg no? Dej Ntshiab, Dej Ntshiab, koj mus lawm ntsiag moo to, koj yeej tsis tig rov qab los li lawm tiag. Yog hais tias koj rov qab los li koj cov lus cog ces txawm kuv tsis nyob lawm los tam sim no kuv ntseeg tau hais tias koj yeej yuav tsum rov qab los rau ntawm wb lub vaj lub tsev no. Koj yeej yuav tsum nyob ntawm no tos kuv. Tiam sis mas tam sim no kuv los txog qhov twg los qhuav qhawv yeej tsis pom koj li. Yog zoo li no xwb es kuv yuav mus nrhiav koj rau qhov twg os? Koj puas paub hais tias tsuas tshuav wb thaj chaw yav tas dhau los wb ib txwm nyob lawm xwb, yeej tsis tshuav dab tsi li lawm. Tam sim no nroj tsuag twb hlav txij taub hau, me xyoob me ntoo twb sawv txij nthab txij ru tsev lawm. Ntshe wb txoj kev hlub yav tas dhau los nws tsuas yog ib zaj dab neeg lawm xwb. Tiam neej no ntshe wb yuav tsis tau nyob ua ke lawm os Dej Ntshiab. Tam sim no koj nyob puv koj lub caij lub nyoog tas koj lub txim lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tso koj rov qab mus nyob ywj pheej zoo li yav tas dhau los. Ua tsaug os Yawm Xob uas koj ua raws li koj cov lus cog tseg. Hnub no kuv lub txim nws twb tas lawm, yog li ntawd kuv yuav rov qab mus vaj mus tsev, mus saib kuv poj niam thiab mus nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob. Ua li ntawd los mas, yog li ntawd txij hnub no lawm tod, koj twb paub lawm hais tias txoj kev ua txhaum nws yuav raug lub txim zoo li cas. Yog li ntawd txij hnub no rau lawm yav tom ntej, koj tsis txhob mus ua tej yam txhaum ntxiv lawm, koj thiaj li yuav tsis raug lub txim zoo li yav tas dhau los nawb. Ua li los mas Yawm Xob, kuv paub lawm os. Txij hnub no mus lawm yav tom ntej kuv yeej yuav tsis ua li qub ntxiv lawm. Kuv yuav mus ua ib tug zaj zoo lawm xwb. Es Tub, ib ntus no koj kawm txuj ci zoo li cas lawm xwb? Niam, ob hnub no kuv kuj kawm txuj ci zoo li qub li thiab xwb. Yawm txiv twb qhia txuj ci rau kuv tas lawm os. Tam sim no ces tsuas yog tshuav dab laug lawv lawm xwb. Yog hais tias kuv kawm ntawm dab laug lawv thiab ces tej zaum kuv yeej kawm tas lawm os. Tsis tas li los yawm txiv tseem hais tias kom kuv mus sim nrog dab laug lawv thiab, kuv thiaj li yuav paub hais tias kuv tej txuj ci mus zoo li cas lawm no. Zoo kawg li los mas me tub, yog li ntawd kav tsij rau siab ntso kawm koj tej txuj ci, tom ntej no yeej tseem muaj chaw yuav siv. Ua li ntawd los mas niam. Niam, kuv muaj ob peb lo lus yuav nug koj, ua li koj puas yuav teb tau rau kuv? Me tub, saib koj muaj dab tsi ces kav tsij hais los xwb los mas. Niam, twb yog kuv xav paub txog ntawm kuv txiv xwb. Koj hais tias txog caij txog nyoog koj mam li coj kuv mus nrhiav kuv txiv no. Yog li ntawd, yuav yog thaum twg koj mam li coj kuv mus nrhiav kuv txiv? Koj puas paub hais tias kuv tsis muaj txiv, luag lwm leej lwm tus yeej saib tsis taus kuv li. Luag yuav hais li cas rau kuv los yeej tau. Ib qho ntxiv thiab, lawv hais tias kuv txiv yog neeg yaj ceeb xwb no, es puas yuav muaj tseeb li lawv hais tiag os? Me tub, qhov uas niam kom koj rau siab ntso kawm txuj ci ces twb yog txhawm rau qhov uas wb yuav mus nrhiav koj txiv. Hnub twg yog hais tias koj kawm koj tej txuj ci tiav lawm, ces niam mam li coj koj wb mus nrhiav koj txiv. Tam sim no koj twb loj hlob lawm, tsim nyog niam yuav tau piav txhua tsav txhua yam rau koj paub. Me tub, qhov tseeb tiag ces koj txiv yeej yog tib neeg yaj ceeb, tab sis twb vim yog muaj qee yam teeb meem thiaj li ua rau koj txiv wb tau sib ncaim lawm, es tam sim no koj thiaj li tsis muaj txiv lawm os. Niam, txawm kuv txiv yuav yog neeg yaj ceeb los yog neeg nruab tiv txwv, nws yeej yog kuv txiv. Yog hais tias koj twb paub hais tias kuv txiv nyob rau saum yaj ceeb, ua li cas wb ho tsis mus ntsib kuv txiv no? Es tsam no koj ho tseem yuav tos lub caij lub nyoog li cas thiab mas? Me tub, tsis yog hais tias niam tsis xav coj koj mus ntsib koj txiv, tab sis vim yog hais tias tam sim no niam tsis paub hais tias koj txiv nyob rau qhov twg li lawm. Koj niam twb nrhiav koj txiv los tau ntau lub xyoo no lawm los yeej tsis pom kiag li, xyov koj txiv mus nyob rau qhov twg lawm os. Niam, yog li ntawd, txhais tau hais tias kuv txiv tsis yuav wb lawm puas yog? Ua li cas kuv txiv ho tsis tuaj nrhiav wb no? Tsis yog me tub, niam ntseeg hais tias koj txiv los yeej xav ntsib koj tib yam nkaus, tab sis twb vim yog koj txiv raug niam nkauj qav ntsuag muab coj mus kaw cia lawm, tsis paub hais tias xyov niam nkauj qav ntsuag muab koj txiv coj mus kaw rau qhov twg li. Peb twb nrhiav koj txiv los tau ntau lub xyoo no lawm los yeej tsis pom koj txiv kiag li. Tim tswv av nws hais tias txog caij txog nyoog ces peb yeej yuav tsum nrhiav tau koj txiv xwb. Sij hawm twb dhau los tau 15 lub xyoo no lawm, kuv xav hais tias yeej txog caij txog nyoog lawm es kuv thiaj li kom koj rau rau siab kawm koj tej txuj ci, wb yuav mus nrhiav koj txiv os. Niam, koj hais tias kuv txiv twb raug kaw tau 15 lub xyoo no lawm no los? Ntev tas npaum li no kuv txiv puas yuav muaj txoj sia lawm mas? Me tub, niam los kuj tsis paub tseeb thiab, tab sis tim tswv av nws hais li ntawd lawm ces tam sim no txhua tsav txhua yam cia pheej txoj hmoo lawm xwb. Ua li ntawd los mas niam, kuv mam li rau siab ntso kawm txuj ci es wb mus nrhiav kom tau kuv txiv os. Tshuav ib qho ntxiv thiab, yawm txiv hais tias koj muaj ib lub pov haum es kom kuv rau siab kawm txuj ci kuv thiaj li yuav mus kav tswj tau koj lub pov haum no. Puas yuav muaj tseeb li ntawd niam? Yog lawm los mas me tub, hais txog lub pov haum ntawd tsis yog muaj ib lub xwb, muaj ob lub. Ib lub yog lub pov haum zoo, ho ib lub yog lub pov haum phem. Lub pov haum zoo ces tam sim no niam tseem khaws cia, ho lub pov haum phem ces niam muab xa rov qab mus rau tom thaj chaw qub lawm. Koj kav tsij rau siab ntso kawm txuj ci kom koj tej txuj ci siab tso, niam mam li muab lub pov haum ntawm no rau koj kav tswj. Yog hais tias tam sim no niam muab rau koj, lub pov haum no yog ib lub uas muaj txuj ci heev li, ntshe yuav ua rau koj muaj kev phom sij os me tub. Ua li ntawd los mas niam. Tshaib plab kawg nkaus li lub tsev no. Cig cig hluav taws li ntawd tej zaum yeej yuav tsum yog muaj neeg nyob hauv lawm ntag. Zaum no ces kuv mus muab cov nyuag tib neeg uas nyob rau ntawm no ntxuav ua ntej tso, kuv mam li mus rau nram zos soj. Ab niam, ua li cas hmo no kuv txiv lawv tsis nrog wb tuaj, es wb txawm yuav tuaj pw rau nram teb no zoo li kuv yeej tsis tau luag kiag li as. Me ntxhais, yeej tsis muaj dab tsi li os, twb tsis yog nyuam qhuav tuaj pw zaum no xwb, peb twb niaj hnub tuaj pw lawm ne. Ua li cas koj nim yuav ntshai tag npaum li na, yeej tsis muaj dab tsi li os. Yog hais tias koj ho tsis tau luag no los koj mus pw ua ntej, es niam nte taws ib pliag zoj tso niam mam li lawv qab los. Niam, yog hais tias koj tseem tsis tau mus pw no ces kuv nrog koj nyob rau ntawm no ib pliag tso, wb mam li ob leeg mus pw os. Txawm hais tias mus pw los yog kuv ib leeg xwb ces zoo li kuv yeej tsis tau luag kiag li os. Ua li ntawd los mas me ntxhais, yog hais tias koj ho tsis tau mus pw no los koj sim nyob nrog kuv nte taws ib pliag zoj kom sov zog tso wb mam li mus pw. Koj tsis txhob xav dab tsi ntau ntau mas, yog hais tias koj pheej hem koj tus kheej ces koj thiaj li ntshai xwb. Tej nyuag dab poj ntxoog txawm hais tias muaj los lawv yeej yuav tsis los ua cas rau yus li los mas, yog yus tsis mus thab luag na. Ab, niam, yog leej twg ne? Ua li cas twb lig tag npaum li no lawm tseem tuaj kho wb qhov rooj thiab? Me ntxhais, tej zaum yog lawv cov neeg tuaj mus yos hav zoov es pom wb rauv taws ntsa ntawm tsev no mus es ntshe lawv los thov tsev so xwb os, mus qhib qhov rooj seb yog leej twg. Ab niam, tab sis wb tuaj pw rau puag tom teb no xwb, txawm hais tias muaj neeg los thov tsev so los wb yog ob leeg poj niam xwb ntshe tsis tau luag pob, kav liam tsis mus qhib qhov rooj rau lawv os. Me ntxhais, tsis ua li cas li los mas, tej zaum yeej yog hlob lawv xwb. Yog hais tias tsis yog hlob lawv es niam yuav los kho wb qhov rooj zoo li no na. Yog hais tias koj tsis mus qhib los niam mam li mus los mas.